DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Que hora es 9 minutos pasado alas 3. Halik sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Buenos tardes, mi amigos, mi amigas. Piglinaw po kan Department of Health na day kay puha na magsairaram sa COVID testing. Ang humanitarian workers as in responders na nagtatabang sa rescue as in recovery efforts para sa mga biktima kan bagyong Ulysses. Sigon sa DOH, ang testing sa mga frontliners as in emergency response workers sakop kan interim guidelines kan expanded testing for COVID-19. Pero pwedeng daini gibuhon lalo na kung ang mga responders nag-agi sa complete physical as in medical examination as in sinertifikaran kan doktor na daing sintomas. Ang mga responders dapat daing history nin exposure sa mga confirmed, suspected o probable COVID-19 case. Dapat manindang sunodon ang tamang pagsuulog nin personal protective equipment. Responsibilidad kan deploying agency o unit ang siguraduhon ang safety as in welfare kan mga responders. Iyan po ang pang-alas 3 na bareta. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Alaxan FR. Alaxan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR. Panalo sa bilis. Panalo sa laban. Alaxan FR. Nido 3 Plus. Todo Protect, your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Sa indong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbib sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Hello, anak? Nay, sira ang tiyan ko. Kay? Tapos si tatay inuubo raw. Kay? Si ate naman masakit daw ang puson. Kay? Nay, ba't puro ka Kay? Kasi may kay ako. Sa Generica Drugstore, may K ka sa Actima Generics. Dekalidad na gamot na abot kaya dahil may K ka sa maginhawang buhay. Ito ng gamot nyo. Kay! Sa Generica, may K ka! May K ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Malaki ang banta ng malawakang pagkalat ng tigdas. Dumarami rin ang kaso ng rubella o tigdas hangin at kasalukuyang pa rin may polio outbreak sa ating bansa. Higit na mapangani ang mga sakit na ito sa mga batang wala pang 5 taong gulang, lalo sa mga wala o kulang ang bakuna. Bakuna lamang ang mabisang paraan para maiwasan ang mga sakit na ito. Pabakunahan ang inyong anak na wala pang 5 taong gulang sa gagawing measles, rubella, oral polio vaccine, supplemental immunization activity sa inyong barangay simula October 26 hanggang November 25, 2020. Tandaan, chikiting ligtas basta't may dagdag bakuna kontra rubella, polio at tigdas. Isang paalaala ng inyong DOH Bicol.
Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan kaagad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang Safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Hapon na! Pinky on mo, baby na! Alas 3 na. Oras nang I-text mo, i-upload mo, i-chat mo. pinky on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky on mo sa DZGB. Pinky on mo! Merindal. Ay kami igwa. Igwa kami digdig. Merindal. May merindalan kami. Kaya ika makusugon ang buot magtaram adi. Igwa kita maning merindalan mani. Igwa kita. Inda kong dahil pa naubos ni Chik kasi si sa baba. Igwa kitang merindalan. Kamu tabi igwa. Igwa kamong merindalan tabi, ha? Igwa kaming merindalan tabi digdi. Hali pinadara ni Mrs. Aida Araw. Pinahatod siya sa iyang aki na magayonon. Nagkailingan kami ni Madam, so aki ni Mrs. Araw. Kasuba ko dyan sa baba kan DCGB. Madam Aida, nag-abala ka pa. Nag-abala ka pa tabi magpadara ki merindalan. Ang sabi ni Madam Aida, thank you ngaya DCGB, Henry M. DCGB. Yeah. Mama Aida, ika daw na. Nag-abala ka pa. Di ka magparatood ka, taba ka po hanap-hanapon ko. Good afternoon, tabi kay Madam Aida Araw dyan sa Smoke and Grill, Airport Road, Cruzada, Legazpi City. Salamaton tabi Madam Aida. Sinugo mo pa sa imong magayonon na aki digdi sa DCGB na magdaraki merindala. Sus man si Madam Aida.
Dahil na daw kaan. Kaya daw ako, kasama ko nga, nagapot-apot ka sa kuya ko, nahain ako. Sabi ko, wara po ako, busy. Actually, busy man ta, kasama nga aga talaga ako. Tama yung mga pig-asikaso ako manita. So, atop mi mani. Pag nag-uuran mani, may gripo sa lao. Pag kwarto. Pag init mo niyan mani, may flashlight sa lao. Oh, di. Ganyan ko, sabi ko kay Mrs. Tapusuntan sa Domingo na sana. May trabaho. May trabaho. Salbatana na pangyari sa Maabaga. Ining pandemyang ini, grabe na ako dan kumani. Naging tubero ako. Ay nasugpon kan tubo mani. Di mo na ako maistoryahan mani. Iyan na pagsugpon kan tubo na napuputol o kung ano dyan sa mga. Di mo na ako maistoryahan mani. Iyan na pag-irahay kan mga suoto bagang sa eraro mani kang suhugasano na pun kan mani lababo. Iyan na pag-irahay kan lababo. Di mo na ako maistoryahan. Iyan na daing kuryente mani. So daing ngayon na mabugta ka. So wiring baga mani. Napon kan mani wiring, electrician. Dahil muna ako kan mani maistoryahan ang pagbugtakan mga switch, pagbugtakin mga extension sa lagang araw. Dahil muna ako kan maistoryahan mani. Ang pagbugtakan kisame, iyan na plywood na kisame. Iyan na mga designan sa atop mani. Dahil muna ako kan maistoryahan tabi. Dahil lang sa puro pandemyang ini. Kan sarong Domingo, kinasimehan ko naman sa kusuyin na mita nagloy-loyan. Dahil mo na ako kan maistoryahan. Ha? Ano pa na ukudan ko ining pandemyang ini? Yan ang pagluto-luto naan mani na nagbuburo bake-bake ngaya. Dahil mo na ako kan maistoryahan. Pero si Mrs. katuwang ko na kaan. And most of all, I will never forget this experience, mga tugang. Ngunyan po na may pandemic mani. Ang paglaba. Ang paglaba. Kung paano mo ma-experience yan mani, nang pag naglalaba ka, nagkukuro-kuso ka pa sa nao nagbabanlaw ka, biglang nawawara ang tubig, Manuel. That was the saddest part of it. Ha? Iyan taben pinakamamundo kong experience. Ang nagbabanlaw ka, biglang sa tubig mani, napuwar na wara. Taod-taod mani, biglang binabalikan mga after 1-2 hours. Mailing mo manangad ang kulor kan tubig mani. Masira mo ni gupon. Dahil masabutan kon, strong na pakatimpla ki iced tea, strong na pakatimpla ki tsokolate, o strong na pakatimpla ki alkitran. Salbatan na talaga. Iyan mga tugang ang mga eksperyensya ko sa buhay ngunya na may pandemya. Iyan na pagbugtak na iyan ki ki mga pintuan bagamani sa kwan sa cabinet mani. So pagibo ki pintuan kang cabinet ay day mo kumaistoryan ka. Na? Pero talaga ang unforgettable experience ko talaga sa pandemyang ini, iyo ang paglaba. Pun kan Marso, na-lockdown baga akong Marso sa harong ki alawig mani. Day na kami nagpapalaba. Aw ano ka anta sabi ni Mrs. Marayong ka ngaya minalaba, malinigon ngayang linabahan mo. Day na ngaya kita magpalabay, padagos muna yan. Nganya ko mapalaba kita ata day ngaya kita magparapalaba ngunyan. Ta siyempre baga ngaya may pandemic. Day ta ngaya aram so nagralaba kung kumusta ang sitwasyon ninda. Nakuro kumbinser ako mani, ang kada laba ko ay magayonon ngayaan sa imong linabahan, mahamuton pati buda malinigon. Buda, ang pagbalaybay na ang problema ko, tatanawon sa kataning. So paghali medyo, uni man ang pinakamampagalpang party pala. Ang pakalaba palan mani, kung may arog ka ding pulong surusulog ko, paplantsaon mo pa mani. Matibayon ka na ngaya minaplantsa, sabi ni Mrs. Nganya ko, arog sa napalang kayan. Arog sa napalang nganya ko kadan sa imong masasabi. Di, nganya ano? Nganya ko, mahapot ka pa.
kapangan niya ko na ay sus ko. Oy, Noel Manalo. Dumumang ka, madam. Oy, Noel. Sabi ni Noel, for info tabi, may agom na itong aki ni Madam Aida. Engineer tabi ito. Noel, di man tabi akong pakilabot ko ito may agom. Basta ako nagtram na may nagatudigding babayi. Kung ano naman ang lagzong na sa isip mo na naman, Noel. Aram ko man na may agom ito. Kaya lang, maski sa nakamask, magayon talaga. Nagmana sa agom ni Madam Aida. Masabi si Madam Aida, ala, bawiya sa pansit dumambod sa pinadarata na pangakiurig. Salamaton tabi, Madam Aida. Seriously tabi, sa thank you tabi Madam Aida dyan sa Smoke and Grill. Smoke and Grill, Airport Road. Crisping pangamani sa pangakang urig baga. Binanga sa pangakang urig. Hinaklas, prinito, salbatanang crispy. Grabe. Masira mo nonon tabi, Madam Aida. So sa imo tabing pinadara. Thank you po, Madam. Ito pala naghatudig di. Engineer pala itong aki mong ito. Engineer pala ito. Aray, pinapot ko sungara. Nasupugod man kaya ako. Nasupugod man ako. Thank you, tabi, engineer. Sigurado ka, Noel, na may agom na ito, Noel. Ang dating kaya sa kuya ni Madam Garidaragay, ang titindogo ni Madam Garidaraga talaga ang dating sa kuya. Sa paghiling ko, Garidaraga talaga siya. Si Madam Aida Araw, naging principal mingayaan sa Buyuan Elementary School dati. Karag-eskwela pala si Lowen sa Buyuan, naging principal ninda si Madam Aida. Tapos ako man ngayamani, pagurang-gurang ko man baga ngayamani. May ngaya, nagpadaraman niya ako sa DC pag-retire ko. Matix man ang si Lowen. Yan baga ngaya si Henry M. ngaya, naging teacher ko ngaya ang kaito. Gura mo naman ngaya ngunyahan. Awin na. Okay no. Alas 3. Bainsus ko. Grabe naman ang taramtan naman ngunya na hapon. Ay, Noel, umorder ka naman kipanga. Basiramon. Tabi yo. Barkada ko anagom kaito. Kaya nga ni permi kami duman. Sus ko, Noel. Iagi mo naman sa nasabor barkada naman para makalibre ka naman kipanga kiurig. Maroto niya nugali mo. Maroto niya nugali kini. Madali lang. Anong isus ko alas 3:27 na palan para kita nag-ablada ki pirang minutos. Para ampalan man na. Diyos ko, para palang kita uminablada naman ki pirang minutos na naman. Makaskaso ng oras, adi. Makaskaso ng oras, tabi. O bueno. So mga daing kuryente tabi dyan, napigtext sa kuya, ipo-forward ko tabi ito sa APEC. So mga nagkakuryente na tabi, di ba ka mamani? Wala pa, barangay 21. Buong barangay 21, wala pa ka mo? Ay, sus ko. Di ka nagtaram-taram na. Natabangan tangani iso iba. Ikalugo, di ko matabangan na. Sus ko, sige naman pang hiloknog mo. Kan kakakuan baga, kang ano ini kang, yan baga na dukalwong, mapakalo ni pag-ilaw, pagka ang kataning mo, ay, ang pagkaaga, ang dungo mo, paano kiariw, dai daw magpara-istorya ka, anta dai paki-pandemic, kasabay-sabay taka nang maglaba. Nailing mo na ini man. Hindi man nag-text man na ini man. Si sanggrahan mo man, tulos ang uroronta. Maid baga ngaya ako ang kataning mo sa house. Shh! Masyado ka ba na? Para ako nagpapatawo. Si sanggrahan mo man ako na.
Henry M, kung naago mo itong kwan, kunyang ko ta, nagkakwan ka man, buda, sige ko ta ang kwan mo, kung siya naago mo, adi, maray nga ni, tay baso naago mo talaga, surti-surti. Ta kung naago mo talaga itong pigpaparaduman mo sa kwan, tapos minakwan ka pa, di pisilon, pero nahiling ko sa saod, okay ba na ang postura niya? Pero pag nadadangog ang boses mo sa saodan, sabi sa tindahan na pigbakalam, punduha daw ang radyong an. O ano man na. Ano man na text mo ini? Sisay ining pig... Isos ko. Di man tabi akong naging girlfriend, si Mrs. Mansana. Masyado ka. Kung naagom mo ngaya itong pigkaparaduman mo ngaya sa kwan, bata sige baga ngaya ang kwan mo ngaya, nagsakay ka pa ngaya sa kwan, buda nagbabaha baga ngaya sa kwan. Pag nahiling ko ngaya sa saod, marayumpan ngaya talaga palan. Pero pag may naagihan na nagdanangog sa radyo na nadagog ang boses mo, ang sabi, punduha daw ang radyong an. Sabi ko, kahit kailan hindi kita kayang kalimutan. Oo. At hindi rin kita Tapos, kayang ipagpalit. ulita daw ang sinabi mo, ulita daw. Masabi ka kan, aduda ini, matilam batatal ni. Ano sabi mo? Masabi ka kan, aduda ini, matilam batatal ni. Kanito, mga estelle. Mga estelle mo. Masabi ka yan, namit gas. Awin na, sus ko na, para pasaway naman. Oy, Noel, pakisabayan mo si Ma'am Aida, ha? Salamaton ng tiga. Sarawayon ka mo. Oo. Ika pa, dagit Ay. na naman indo ako kunyan. Ano man ang sarawayon duman? Masyado ka na. Ay huni may text, Hilo po sa mga taga-dapdap. Day pang ilaw sa dapdap. Sige, puro, Diyos ko, day yung problemaan. Masupog, kung day pa ilawan ng barangay dapdap. Purok 5 kang Rawis, Tabi, Pawa Road, San Joaquin, wala. Ay, may pigaayos pong linya dyan sa may lugar nindo. Pakuryente Tabi sa Piodoran, Kuya, sitoy ini ng Kuyawyaw. O sige, hararayo naman ang request nindo. Okay. Ano? Yan ang ipit kang... Oh! At naipit so, bitis. Sus ko, naligidan. Oh. At sana nga nanduman sa... Naligidan. Tapos masabi so Mrs. Sana nga nanduman sa kuna. Ay, awan naman. Wow. Ling maray kang inal sa sakuna, maray ang kamugta ka, nagparaulok so aki. Then nga niya ako mahiro. Nayugyug pa, no? Okay. Aha. Okay. Aha. Madali lang. Ano nga na ipigahanap ko man sa cellphone ko? Ipigahanap ako sa cellphone. Basahan ta daw ka mo kimirindalan. Okay, tula. Basahan ta daw ka mo kirawit-dawit ko niya na hapon. Ang titulo, Rapado. Rapado ang titulo, padaratabi ni Sir Wilbert Perinya ng Bautista. Sing nga Sir Bautista ka ba ya? Hubilyar. Ade. O tamang-tama, pag nagmerindal kami na dalagan tulos sa aki kong matua. Pag nagamerindal ka na Sirhen, minadalagan tulos sa aki kong matua. Ay sus ko, gari mataba-taba na. Ano Sir? Basahan ta kamong rawit-dawit, halikay Sir Wilbert Perinya. Marahay na hapon sa Saindo Gabos.
Inuton ngo na pasasalamat sa Dios. Tasagkod ngunyan kita may hinangos, maski nangani yaon man an pagtios. Grabing sakit asin rapadong inagihan, makusog na baha paros asin oran, dakul na buhay pati prioridad man, iyan na para asin man nadanyaran. Sa to pinamati rapadonin kapalibutan, nagbulos ang luha siring sa oran, siring sa daguldol kurob kutob nindaghan, buminaha nin takot asin kamunduan. Rapadonin pag-abuso asin kapabayaan, rapadong dara kan sa tong kapalibutan, binalik sa to kan siya rapaduhon taman, an gawi ta sa iya binabalik na ngunyan. Ay magayon ini na part na ining sinabi ulitong ko daw ha, dango ganindo mga tugang ini. Tas-tasan do tabi mani kidit, tagari napapaas ako, tas-tasan do tabi kidit. Yeah. Rapadonin pag-abuso asin kapabayaan, rapadong dara kan sa to nakapalibutan, binalik sa to kan siya rapaduhon taman, an gawi ta sa iya binabalik na ngunyan. Lambang bagay sa ibabaw nin kinaban, iyan nalilalang sa satong kapakinabangan, iyan regalo hali sa Diyos nakagurangnan, alagad gawi ta pag makasadiri man. Ano ang ginibuta sa satong kadagdaglagan? Sa inangunyan sa tong kakahuyan, ano ang ginibuta sa kabubuldan? Pati ang tubig binaguta ang agihan. Ano ang ano ang balikan sa tuyang pang-abuso? Yaon ang kapalibutan siring kan bagyo, makusog na doros sa tuya minarapado, huli sa salanggawi na satong ginibo. Baha sa palibot, yaon sa mga dalan, tubig sa dagat, minasakat sa kadagaan. An mga daga, garipig bubusol sa naman, mga kahoy, yaon na sa mga agihan. Siring sa baha, minabulos an pamibi, siring sa panahon, an sa tuyang mga gawi, pirit na minabalik, de kita minabakli, siring sa banggi, minalipas sa tung ugali. Tugang ko hilingunta an mga kaakian, kun padagos ang pag-abuso ta sa kapalibutan, ano an mamanahon, ano an aabutan, bakong sakit, asin man ang kahaditan. Ayos tabi, ano yan, Sir Wilbert, an sa imong rawit dawit. Masyadong malaman. Masyadong malaman tabi an sa imong rawit dawit. Nasa imo tabi na ginibo para po sa kapalibutan. Iyan ang pigapod mani na busis kan kapalibutan. Nababagay ini duman sa programa ni Father Momoy Borromeo. Kasi pading mar, boses kan kapalibutan. Hello, good afternoon. Hello, Sir Hen. Yes, good afternoon. Naibiyon man yan, narawit-dawit mo. Napaluwa ka? Iyo pagka, ito lang madam na, so gawi-gawi ta, ibinabalik sa tuya mo yan. Totoo talaga. Iyo baga, adi. Paano daw kitang mga tao na mapaduman ang sa tuyang direksyon sa tamang buhay, tangani na
irespetot niya to an sa tuyang kapalibutan. Magbarago na kita. Oo. Tamo niyan baga, madam, kitang mga tao, dari kulang na kitang respeto sa palibot, adi? Ayun, dahil na talaga. Ata na nga ni. Kulang an sa tong, ay, naputol. Kulang ang respeto na sa palibot, ha? Ilinga. Tabing tultol an magpalibot, ha? Mga tugang, kikwarihan ta. Ang dapat na kwarihan, uyang kuta na salog, nganing magrarom lamang. Kung di ba man kita, titarapok tam basura mas kisain. Hello? Hello, Sir Henry. Ay, makusugon sir ang feedback. Pakibaba ba po kang volume kang radyo mo? Okay. Hirabo ako habang nagamirimidal. Totoo talaga. Iyo baga, subalik migo. Iyo. Grabe talaga ang pag-ano niyan ang pangyari sa tuya. Ilingon mo, pirang bagyong uminagi sa tuya ulit-ulit. Ano nangyari mo niyan sa NCR? Naku, talaga grabe ang pagsigos na niya. Ata na. Kaya Ata. nagkiraba ako ng paluwa ako. Iyo. Ako nga ni, habang ako nagbabasa, ang sakong daghan, gari nagsisiot. Pigre-recall ko po, bilang ako sarong tao, ano daw ang nagibo ko manakasalan sa kinabaray na kaygong epekto sa kapalibutan na dapat ko manabagohon? Ade? Kaya nga ni, Ha? talaga, kita kang pagkakasala, nagsusul-sul. Ata. Iyo. Totoo yan. Pati pailita na si Lord. Oo. Nagkakasala kita po sa Diyos. Nagkakasala kita sa kapalibutan asin sa tuyang kapwa. Grabe. Anyway, may oras pa po para kita magbago. Opo. Opo. Para magbago. Yes, yes. Okay. Para mag-realize kung ano kung ano na pagkakasala. Correct. Oho. Okay. Salamat po. Bye-bye. Iyo baga. Ako man habang pigbabasa ko itong rawit-dawit ni Sir Wilbert, pag-iisip ko sa ano daw sa mga nagibok ko na kampanahon na nakakontribute man ako sa problema kan kapalibutan. Kampak mga aki pa kami man, narandaman ko, naging kaugmahan may na paglastiko kibayong, uy magang bayong, tak, lilastiko mi yan. Pagtitamaan ng bayong na yan, minabagsak sa naan dyan, suhi. Pag nadakop, paghulog ka yan, pipotol so payo, pipotol so bitis, ianitan, hihali sulaman, hihugasan kimaray, bugtakan kiasin, didarang sa baga. Mananamon. Pero, ining mga arog kaining mga bayong na ini, partisin na kang naturalisakan sa tuyang palibot. Yaon sinda dyan para ibalanse ang naturalisakan sa tuyang kinaban. Kung padagos tang ubuson ini, ano ang mangyayari? Maski ang alulunting iyan, maski ang ulod naan, igwas siyang purpose kung nata, yaon siya dyan. Diba? Ang mga coexistence niya to sa palibot, may purpose kung nata, yaon sinda dyan. Hello? Good afternoon. Ano daw sir ko nadadamig na kakware? Ano sir? Ano sa yung binatang rawit-dawit? Ako sir, kung nailing ko pag nadangog, baka pinundo na. Iyo baga. Opo, sige sir. Salamat Salamat. Mani, aling mo, honi si Renen, ay may report sila wins mani. May report sila wins. May wins Ilingon nindo. Oni mga tugang si Renen de los Reyes, marahay na pulis. Saro sa marahay na pulis. Nangangapudan siya sa to. Ilingon nindo ha, one. Niling mo naman ni ang kaya kita digdi sa Albay, 2nd District, magpasalamat kita ta. De kita nagol, anong realization niya to? Kasapon, kaya pigisigisan ng karaw-karaw, ta paano mawaraan sa tuyang tension. Pero,
Anong realization ta? Kitang mga taga Legazpi, 2nd District, Sorsogon, Masbate, magpasalamat kita sa mahal na Diyos. Taday niya to na eksperyensyahan ang nangyari sa Catanduanes Mani. Nangyari sa 1st District, nangyari sa 3rd Distrito, asin ang nangyayari ngunyan sa Metro Manila. Na ang tubig abot sa bubong. Dapat niya itong ipagpasalamat ini sa mahal na Diyos. Dapat niya ito ining ipagpasalamat nin makuri sa ulay, sa gibog-gibo, asin ipahiling niya to mga tugang ang daing pugol, daing buwelo na pagpapasalamat sa mahal na Diyos. Sa pagpapasalamat, isabay niya itong ipangadji itong mga naging biktima kan bagyo. Lalo na, iyan po mga tugang na mga nagkagaradan an sa indang untimely death. Ipangadji niya ito ang kapahingaluan kan sa indang mga kalag. Takitang mga tao, ipinangaki talaga kita ang naturalistang magreklamo. Pero, ako nga ni, uning mga aki ko, pag ako nakakahiling mani, kitada sa plato, pigdadagitan ko ang kauna din do yan, na maluto na yan, natada dyan, may tadang isira, may pagkauna yan sa plato mo. Gusto ko malinig ang plato. Tangan niya ko, rumdo mo nindo, maswerte ka mo, tamay pigkakaraon ka mo. Kumusta na ibang tao na daing pigkakaon sa mga oras na ini? Pero kita nagtatapok kitang maluto, tada dyan ang mukmuk sa plato mo, ubusa iyan. Oh, sabi kan suduwa ko, sige, ubuson ta na nga ni ini. Gatuon ko naman, iyo, Isus ko. Kaya sabi ni Renen, sabi ni Renen, hay na nga ni ito lugod kang daldal talugod na wara lugod kita kan sa tuyo. Ba't nagaplati ka kita mani na wara lugod so? Ito. Baka po pwede makaresponde sa mga amigo tang negosyante kung igwasinda na mga tarpulin na tago-tago na supang advertisement na dai kay puhan. Badly needed po ang mga taga-Catanduanes, partikular sa bato na nasentro kang Roli. Pakikontak sa na po sa kuya sa 0917-454-3664. Yan mo mani. Tako mismo po, pig-agarangayan kan mga tios tang paradangog sa DCGB. Makairakon ba gano? Imagine, ang gusto na sana, baka lamang ay may tarpulin ka mo dyan na sobra, dahil ngayon nagkagaramit, may mga advertisement lamang. Padarahan na ngayon sa mo, gamiton mi lamang na temporaryong atop. Gamiton mi lamang ngayon na temporaryo ngayon na pangpatos, pang sirungan lamang sa harongwe. Karton pwedeng higdaan, pang atop tabi tarpulin. Nang nakasurat, sa tarpulin man ni mailing mo, go na go. Mailing mo, kung mailing mo sa tarpulin, nakasurat kung ano-anong pangalan na. Alam ko po yun. Diba? Pero seriously tingnan pang ngay po kang tao. Hello, good afternoon. Hello. Ay madam, nag-feedback po. Pakiloy-luway po kang volume ng radyo. Makusugon pang feedback. O sige po, okay na. Sige, ano po yun? Okay, go ahead po. Ano po, nasat lang po ako kang nadangog po sa mga tigbasa mo. Oh. Gusto ko pong itaram na pensyon mo man lamang po so mga kontraktor, so mga kukware, so nag-ooring, ano lamang tinda. Lamang kan sa imong rawit-dawit na may katotohan. Magayon nun po baga kung kita gabos, nag-aataman kan mga nilikanin kagurangnan. Yes po. Mm-hmm. Po. At serhen kon ano yung garing sa agom, kung ano yung
gusto ko nang maghungkol sa abagan niya. Relax. Ika masyado ka na. Pasayaon siya ang gumuday. Hindi po, sa totoo lang po. Iyo ba ba? Yun po, ito po ang dapat na madangog ng mga nagkukuwari sa ngunyan. Oo. Kung matulog man po sinda sa mga katugangan na haros magadana dahil pagkakan, dahil shelter, Yes. dahil madumanan Yes. dahil sa mga gibuninda. Yes. Yan lang po, Sir Hen. Thank you. Salamat. Buda, kita man mga tugang na mga tao, uyan sa ng mga basurang iyan. At one time, igwa kong nasundan mani na aki, mani, nasundan akong aki. Diyan sa Washington Drive, nagkakaon siya oto bagang puto. Ano ito? Ang puto baga, igwa yung kiso sa irarom, ade so sa irarom. Yan. Igwa so sa irarom baga, ano? Abod kan mani, so sa irarom, kamputo. May papel yan, di ba? Papel. Tapos, nag-inom siya igwa siyang tetrapak, napiginom. So, Diyos. Diyo. Nagalakaw siya, pasiring sa Albay. Nasusundan ko digdi sa may bagong bayan, pasiring ang lakaw niya. Kung naaki siya, di mo arap. Basta nariparo mo man na, ang short gisi, medyo ka naaki. Iyo. Kakaon siya. Uminagi siya sa may tulay. Sige ang kaon niya daw. Nga ko, itatapok siguro kan aking iniso. Sutong kinaunan. Nagtindog duman sa may tulay after kan bagong ba. Araw mo man, hindi. Nagsagin naman ako nagluway-luway sana. Araw ang giribo niya man, pagkatapos niya magkaon kan titrapak. Magkaon kan titrapak. Kamputo buda, nag-inom kang titrapak na Diyos. Nailing ko man, tinipig. Tinipig so titrapak. Pinalaman so, papel duman so sa may putok. Tinipig niya. Pagkatipigan niya, siniring po kayo ni. Piniri, pisi. Tinipig, piniri, pisi. Yo. Pagkapiri, pisi, paguna ko, ihulog sa tulay, ipinaipit mga tugang sa garter kan short niya. Pagkapiri, pisi, binugtak sa garter kan short niya. Diyo. Hiling-hiling siya kan salo. Gusto huminali. Diretso naman. Nyako noy. Tagasan ka nga nyako noy. Taga-jampo nga yan. Ano nga po, tiyo? Nyako noy. Ano nga po, tiyo? Kinaputan ko sa payo ko. Taga-rin nga nyako. Talaga tiyo na. Patagasayin ka nga nyako. Ay, taga dyan po nga sa barangay Banyo. Natangan niya ako, no, itaday mo tinapok itong basura duman sa salog. Pag ako nga niya ako, itapok mo, natangan niya ako, natangan niya ako, tayaon yan sa garter mo, inipit mo. Aram mo si bagsakuya man eh. Di man nga po pwedeng itapokan sa salog. Bako man nga po basurahan ang salog. Nga nga niya ako, tayaon yan sa garter mo. Number one nga po, primero nga po, piot, mahiwason, inipong garter ko nga piot. Kaya nga pag inipit ko, di nga mahulog. Sin mo nga ko, itapok yan. Pagabot nga po duman sa harong may, pigabog, may basurahan po nga kayo, doon nga pigatapok. Sin nga ako nagturokan sa imo, si mama nga si mama nagturo da sa iya. Pero nga kung edad mo, 8 years old nga po, ano nga niya kung ngaran ni mama mo? Amilita ganito. Basta arog ka yan. Aram mo nga niya ko, noy, bilibon ako sa imo kang ginibo mo. Taghanga mo nga niya ako sa kang ginibo mo. Natangya po, sir. Garo ako artista. Natangya tiyo. Garo ako artista. Sige na nga niya ko, noy, lakalakawin na, noy, ta. Lakaw-lakawin na nga niya ko, noy. Ika nga niya ko, bako ka lang artista sa pag-iling ko. Saro ka nga niya kong anghel na takalapagligtas kan sa tuyang kapalibutan.
Sabi kan sa uminagi sa kuya na kami ko sa saod na para inumon man ito. Sabi sa ko, Henry M, anong itong karon mo sa aki? Ang nga ko, ipiguro ng kami kanaki. Di ba? O ano nga ko ikaman na may dadara kang buti? Baka lamang nga diyang bilog. Salbatan ang pangyayari sa maabaka. Pero aram nindo, hinangaan ko itong aki na ito na nakauron ko talaga. Nga ko, no'y tagahanga mo ako, bilibon nga ako kanugali mo. Tama nga niya ako na pigigibo mo. Di, siguro pala niya ako, sir, artista. Bako ka lang nga niya ako, artista. Gari kang anghel na tagapagligtas kang kapalibutan. Oh. Pero may problema nga niya ako, sir. Ano nga niya akong problema mo? May pigatara mo siya sa kuya na deko na sa sabutan ng nagarisog tungkol sa pag-eskwila niya, gararog ka. Gusto mo nga niya ako, no, kwarta? Ay, may kwarta ka nga niya po. Ay, ako igwa. Ano nga niya ako, oh? Tawang kong 50 pesos. Ay, mara, nakulaw na nga po. Anong kong nga po? Nga niya ako, ibakal mo graray ki pagkaon mo. Pagbalyo sa tinan po, sabi sa ko, salamat po, tiyo. Kaya gusto kong bayo ng 50. Pero seriously, mga tugang, iling mong attitude ito kay Aki. Pag una ko, itapok naman sa ihul, kung iba man ihulog ito, kundi sa turo kan magurang niya, maray so ginibo niya. Ang oras po, hatod sa Indo, kan mga minasunod. An oras hatod sa Indokang. Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Judge Chewing Gum. Chillax, mag-judge ka muna. Safeguard. Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. United Home. United Home Products. Ang inaasahan na vitamins at gamot. Sabi ng mga nanay, United Home. Nescafe Creamy White. May rollback sa Nescafe Twin Pack. From Ascoff, the #1 Vitex Segundo Elegundi Lift Cough Remedy. If symptoms persist, consult your doctor. Coco Crunch. Parang anak mo, maganda ang simula ng araw. Mag Coco Crunch All-in-One. May gatas na. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Mga kaibigan, sa mga sumandaling ito, mayroon tayong ulat mula dyan sa labas. Lowens Barcena. Lowens, ipasok mo. Yes, salamat Abi, VP Andre. Ano ka ng background na, no? Ano ka ng background sa report? Masimbag ka man. Salamat po. Uni po ang report ko niya na hapon. Okay, Narito ang sige. balita sa mga oras na ito. Sige, go, pasok. Roger Kapi, VP Andre. Ang location ka na DCGB News niya ang digdi sa Barangay Council ka na Batanag, Legazpi City. Oh. Na kung sa intabi, VP Andre, makakaulay tangon yan si punong barangay Reynaldo Puquilia. Oh. May kinaraman tayo ni VP Andre, nguyan yang magtaonin paliwanag, asin na magtaonin paglilinaw sa mga residente digdikan na Barangay Matanag. May kinaraman baga VP Andre dyan sa quarry dyan sa taaskan sa indang barangay. Oh. Asin na napaaksyonan na ini. Asin mo yan lang tawanin na mensahe sa iyang mga residente. Dahil ang tadakulong kaya tabi VP Andre ang may mga salang interpretasyon na alingado sa indang barangay. Nakikinabang digdi sa kwaring ini. Ngunyan, ano ang tanong niyan si Kapitan, maabagan tanin na mensahe may kinarama di tanganin ng maaramang kan mga parantabay nga to digdi sa nasambitan ng lugar. Tapos si VP Andre tabi ka di CGB. Hello Kap, maray na hapon po. Marina hapon din po. Opo. Ano ka pa ang gusto tatabing i-share sa nagdadangog mo niya, lalo po mga taga-Matanang? Okay. Gusto ko lang pong i-clear sa inda na ang kwari po dyan sa taas kang Barangay Matanag, yan po ang address ka yan, bunga yan. Bunga. Iyo po, tama. Actually po, inako yan ni Kapitan Minya. Oo. Kag na-interview mi siya, ako niya po na ang kwari na iyan, sakop tabi kang bunga. Sakop kang bunga. Tama ka po dyan. Okay. Go ahead po. Okay. Natapot gusto tayo na iklaro sa nagdadangog mo niya, lalo na mga taga-Matanag.
Sangunyan po kaya ang Barangay Matanag, dahil kaya ang iba kaya, dahil pa nagtutubo, dahil yan po nasa Barangay Bungayan. Kaya may gusto kong ipaabot to sa inda. Oho. Sa totoo nga ninyo yan, sir, iwa kami dyan giginibuang ki resolusyon, ini nga ni pinagibuhan mi ki drainage dyan para matawang ki solusyon po ining mga problema kan sa kuyang mga residente. Opo. Ngunyan po, nangyari na yan. Kung baga kang mangyari ining so nakaging bagyo si Role, talaga pong may luminaw na tubig na ali dyan sa quarry site. Duminalagan hindi sa Puro 4 and Puro 3. Di ngunyan, siyempre, bilang kami mga barangay opisyal, tinawan po yung kisolusyon. Sabi ko nga dahil nakita magparakomentaryo kaya gibuhan na lang kisolusyon. Kaya ngunyan nangyari na. Uni naman nga ng sarong problema dyan kami na naman ang pigtatawang, napasala na naman kami duman tamay nag-post kaya. Tapos may nag-comment na araw nga ni kaniso comment niya na ngaya nagaano ngaya sa mga barangay official dyan, galing nga nagkakaraturog sana sa pansitan. Tapos siyempre masimbag kami. Tanto to kayan, kami talaga ang import kayan. May resolusyon kami. Tapos kinawaro ko nga na dyan in charge dyan sa taas. Tapos si Sir DC, si mga engineer. Nagwarorong kami duman sa San West. Nag-emergency meeting kami. Ini ba kumandig ng sarong residente sa Matanag nga para maninda. Garing magiging witness yan na kami nag-aksyon, nag-iiro kami. Ngayon, naparaot lugod. Kaya gusto kong ipabot sa inda na may aksyon kayo ito, ang barangay opisyal. Iyan po na aksyon nindo. Ano pong aksyon nindo? Kontra sa pagkwari or gusto nila ma-regulate ang pagkwari? Ang kwari talaga, sa totoo sir, pundo na yan. Pinapundo mo yan kang July pa, may na kami kayan, may resolusyon kami kayan. Kaya nga ito baga pinag-ibuhan ng giraray ki solusyon. Iyong mananggad, sa may resolusyon ang barangay Matanag, na para sa kontra sa pagkakwaring yan. Buda, saro pa po, ang kwari sa taas kan Matanag, sakop po tabi kan Barangay Bunga. Diba? Sakop kan Barangay Bunga. Ikaduwa mananggad, mga tugang, iyan pala na kwari dyan mani, di mang kiresolusyon ang Barangay Bunga kaan para sa approval kaan. Sabi ni Kapitan Minya, hello, Kap. Yes, go ahead. O nila nagsabi yung papagaldig din signal. Sige, tabi Kap, go ahead. Okay, sabi Kap, ano po ngunyan ang sunod nindong lockdown kung may mga action pa kamong gigibohon? Roger. O ni tabi PPC, Kapitan tabi PPC. Kung may mga sunod pa kamong gigibohon, tabi. Kung may mga sunod pa kamong gigibohon, ano po ang plano nindo, Kap? Kap? Okay. Ito na nga so ginibuming solusyon, nagpala kami kitrinid. Iya po. Sa totoo, bago, sanguron mi kayo kang mga taga San West, Pizza 11, dapat tapos na ito. Nangyari na po, nangyari na. Kaya lang, makanuson lang duman sa pandangog mi. Ito na nga so pigapaluwas ninda, na kami na nagkakaraturog sana. Iyo. Baka ang paghuna, sir. Iba na nag-aasikaso, iba na ang kapitan. Baka ang paghuna, sir, ninda, sakop kang Matanag ang quarry site dyan. Iyon na nga aram naman nindang yan Misinformed sin. Ako mismo ni Kapitan Minya na sakop kang bunga yan. Bako man partikan Matanag. Okay. So, ngunyan po, Kap, ano ang hiling nindo ka? Halimbawa, baga po ibalik ka ang operasyon kan sa maabot na daw? Naman. Sa ngunyan nga sa totoo, bako man nga sa piga, paborang kusinda. May orolo na kami kayan. Talagang pigirehab na po yan. Pigirehab na yan. Rehab na. Kaya lang iba kaya, siyempre, tanya ko pa ng equipment, tapi rehab nga ni. Ikaw para paluwas pa na. Sige pa dang kutkot. Araw ka yan. Because papaluwas pa ninda, na ako dapik pa para tawang kikwarta. Kaya diri-diritso. Dayan totoo. Kung may nagsasabi nga ni dyan, putogo na dang bulsa ko. Mga kalukuhan man lang ninda yan Puro lang pangraraut ninda. Makalusan ba kayo magpardang-udang? So pag-una dyan, Kap, ikaw ba dyan kinagtatrabaho, pero pigpapantay, pigpapantay. Sa totoo nga di ko naman ang pipapantay kay Maray. Gusto ko, medyo islanting na siya. Alang ka digdi sa may taskang Matanag. Tanganing,
dahil na maglawdig di sa barangay ko ang tubig dyan, maski sa oran. O, tama ka rumasay man ang ganyan. Kung tambakan Kaya andyan. ito, ginipon may nag-solusyon na pinalagan ko nga ni drainage para sa tubig, sabihin na maski sa oran, dumana magdiretso sa diki. Opo. Kaya ngayon, nangyari na po yan. Nangyari na yan eh. I see. Buda, sana dahil na maulit so nangyari kang enot na bagyo na biglang may buminunos ba dyan sa may sentro nindo? Oo. Mga residentes? Okay. Ako, dahil naman. Oo. May ginibo na kaming paraan para dumampo. Ay, very good. Very good. So at least Tabi Kap, may preventive measures na kamong naisipan. Oo. Para Dahil naman dyan. talaga yan na pigisimi. Kaya lang medyo na aloy man talaga so San Luis kayan. Oho. Opo. Ngunyan, nangyari manggiraray. Ay, very Agad good. ni Sender, Oo. Okay. Sige, Tabi Kap. Salamaton ha, Tabi. Sa oras mo, sa DCGB. Okay, sige po. Salamat. Sige. Lorenz? Okay. Roger. So yan tabi VP Henry, si Kapitan Dopokilia, na barangay Matanag, tabi VP Henry, may kinaraman sa lado-ladong pag-follow up niya to, kan issue digdi sa Northing Particle Legaspi sa pamitisang Kambulkang Bayon. Yes. Roger. So yan tabi VP, i-check me duman giraray, so parisite tangani ng may documentation kita, tangani ng may filing ta sa mga barandabay niya to, through DCGB News Online man, and action kay ni kan barangay may kinaraman sa siring na bagay. Okay. Roger, yan ang mga dagdag na istorya. Halinig di sa Northing Particle Legaspi. Ako po, si Lawrence Bursi Barcena. Depa. Okay. Iyo tabi. Oo. Opo. Iyo po. Oo. Okay. Iyo po. Oo. Opo. Yes po. Opo. Iyo po. Okay po. Araw ka na simbagkaan mani. Kamu tabing nagdadangog ngunya ng mga mayago, mga lalaki. Araw dapat ang simbagkaan sa agong. Opo. Nasasabutan ko po. Sabi ni Ate Marcia, Puerto Sarawit David na binasa mo, tama gabos ang sinabi ni Sir Wilbert. Dapat atid-atidon ta na may panahon pa para makatabang kung ano ang makakontribute sa kapalibutan ta. Make this place a better place to live in. Diyos mabalos po, sabi ni Ate Marcia. Aram mo so kanta ni Michael Jackson, Ate Marcia? So kanta baga ni Michael Jackson tabi. So make it better place for you and for me and the entire human race. Read it. The most effective medicine here on earth is unconditional love. Yeah. Okay? There are people dying and enough for the living. Make it better place for you and for me. Ano sa mo tabi man? Naraot ko sa kanta ni Michael Jackson. Oh, okay man. Ano nga ng title kayan? Ano nga ng title kayan? Heal the world, make it better place for you and for me and the entire human race. There are people dying, enough for the living. Make it better place. Make it better place. Heal the world. Make it better place for you and for... Ang totoo lang, Manny, kundi ako nagparakaong kinatong Manny, kaya sa tagabulod baga kaya ako. Natod kami na magparakaon kinatong. Kaya iyan po si Picto kan. Pero kundi kayang-kaya ko si Michael Jackson. Kayang-kaya ko ang boses niya. Dago ganin do ini. Oh, ta. Para man mani si Pio tan ma programa si Cedric Edwin mani. Oh, dago ganin do ini. Para po sa tuyag gabos ini, let us heal the world. And I know that Magayon na kanta ni paring Mike. Brighter than tomorrow. And if you really try, you'll find there's no need to cry. In this place, you feel there's no hurt or sorrow. There are ways to get there if you care enough.
Salamat po. Goodbye. Mabuhay. To know why there's a love that cannot lie. Love is it only cares for joy, forgiving. Nagdudusa ka ba sa sakit at kirot? Dulot ng arthritis, pains, warts, at rashes? Alisin ang sakit gamit ang Doc F Gotacola Herbal Oil. Doc F Gotacola Herbal Oil. Pinaka-epektibo, pinakamabisang liniment oil laban sa varicose, arthritis, muscle pains, back pains, at sakit sa ulo. Ang Gotacola, masakit yung likod ko. After 30 minutes, nawawala. Tapos kung ilagay mo sa kabuwi, excuse lang ha, tan-utot-utot. Hanggang ngayon, Gotacola pa rin ang ginagamit ko. Masakit ang kaso-kasuhan, nagagamit yun, kagat ng lamok. Kaya epektibo po yun. Doc F Gotacola Herbal Oil. Doc F Gotacola Herbal Oil. Doc F Gotacola Herbal Oil. The best relief for acne and pains. Ang Doc F Gotacola Herbal Oil ay mabibili sa lahat ng The Big C Centers nationwide. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. Para sa mas malaking diskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. DABIGC.org. Ang Doc Alternativo The Big C Center sa Legazpi City Branch beside Legazpi Public Market. Namipidan sa albay, inadaba kanbanwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution! B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro.